Dudu. Pak, mau susu dong. Ya ini, Peter, Mak udah bikinin. Nggak mau di gelas, maunya di botol. Iyalah, udah gede masih mau di botol. Ini Peter. Makasih, Ma. Mau susu lagi dong. Lah, Peter, nggak kenyang apa kamu? Bukan buat aku. Lah, terus buat siapa? Buat si kucing. Waduh, memang susu itu nggak mahal apa?